Ñaime jeýma ñandivekuéra ko árape ikatu hag̃uáicha ñamyesakãmiõ ojupekuéra mba'épa la ikatúva jajapo ha mba'épa la ndaikatúi jajapo según Jesús ha según la Biblia ha según el Padre ahí desde la misma creación ombo'águi ñande la día pytu'uha árape la Santo Sábado. He'i ñandéve ko'ápe ko capítulo 6 del Evangelio de Lucas, versículo 5. Ha ko árape aipurúta avei Éxodo 20, versículo 8 hasta el 11, ñamyesakã hag̃ua ojupe mba'épa ndaikatúi ojapo ha mba'épa ndaikatúi ojapo ko Santo Sábado. Ha he'ive, Che yvyporaháicha aju va'ekue, areko che pópe ha'évo mba'épa ikatu ojejapo pytu'uha árape. Máva la oguerekóva la poder omombe'u ñandéve mba'épa la ikatu ojejapo ha mba'épa la ndaikatúi ojejapo la sábado. Los fariseokuéra o Ñandejára. Ñandejára ha Jesús ko'ápe ombo'éta chupekuéra hína ha omomandu'áta chupekuéra la ha'e ohai va'ekue la amo Génesis capítulo 2-pe avei. Péro ko'ág̃a amyesakãse ndéve la cuarto mandamiento según la ley de Dios y según la Biblia, mba'épa he'i ñande la pytu'uha árare. Péicha he'i ñandéve ko versículo 8 al 11-pe de Éxodo 20, Nemandu'a pytu'uha ára rehe rembyarete hag̃ua. Emba'apo seis ára, seis día aja, ha umívape ejapo ne rembiaporã. Ára siete, osea la sábadope katu pytu'uha ára, ha remboyke va'erã chéve g̃uarã. Péva ndaha'éi ndéve g̃uarã, péva Ñandejárape g̃uarã ñamboyke, ñande jarrespetágui chupe. Tojejapo'ỹ mba'eve, tojapo'ỹ avave mba'evéichagua. Oikóva nde rógape, taha'e nde ra'y, nde rajy, ne rembiguái kuimba'éva ni ne rembiguái kuñáva, ne rymba térã ne mombyrygua, térã mombyrygua, osea extranjero oĩva ñande rógape, oikóva nde rógape. Che niko ajapo va'ekue seis árape yvága, yvy, yguasu ha opa mba'e ipype oĩva. Siete árape Katu apytu'u, upéva rehe ahovasa pe ára siete ha ambyarete. Máva piko la ombyarete va'ekue la sábado? El mismo Padre. Ha Jesucristo ombyarete avei ko águi ape ári, los apóstoles ombyarete avei, la Virgen María ombyarete avei, ha en el cielo no en la tierra ndéva ñemyaretéta avei. Así que nde ha che ndaha'éi mba'evete la jadiscuti hag̃ua Ñandejára niko ha'e he'íma ñandéve iñe'ẽme. Así que jejapóntekena che angirũ ko Ñandejára ojerureháicha ñandéve ko'ã ko'ã mba'e ikatu hag̃uáicha jaiko py'arorýpe ha py'aguapýpe ko yvy ape ári ha jaiko hag̃ua yvágape avei por la eternidad en la presencia de Dios. Añuã guasu ndéve g̃uarã. Ñandejára tanepytyvõ ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595, 971, 430, 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.